Атгӏачва абзибара йгьи азцӏабыргра рымш йшвапху атгӏачваква аквплацӏакви арчвхъвага грамотакви рквнадыргатӏ. Къарча-Черкес аправительства апредседатель йазакӏу архъвыхраква бзидздзата йызкӏыз апхьарта йгӏацӏцӏыз ашӏаква дрынйатӏ. Москва асхъа швъамбгъьы рызназхьзыз экспозиция акӏвшатӏ, ауаъа абаза уагӏа йырзынарху пкъыгӏва сурат щарда гӏарбан. Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ. Швара швапшитӏ ахабарквала йлу анатра. Ашвахьа июль 8 атгӏачва абзибара йгьи азцӏабыргра рымш Темрезов Рашид Къарча-Черкес Республика ахьызла йшвапху тгӏачва квплацӏаква рквнайыргатӏ ареспублика йауу 12 тгӏачвакӏ. Абзибари азцӏабыргри рчвхъвага грамотакви медалькви 19 тгӏачвакӏ йрырттӏ. Йшвапху арат атгӏачваква рпны ацӏагылари ацацхърагӏари магӏын ду рзырбитӏ. Ари атшын йзайхӏвахӏвыз йрыуапӏ Абаза муниципал район йауу атгӏачваквагьи. Ауи апшта абзибари азцӏабыргри медальла йгӏалыркӏгӏатӏ сквш 47 йацбзазауа Гваджьаргӏа Мухӏаб йгьи Роза. Йара ауаса Къарча-Черкес Республика ахьызла йшвапху тгӏачва квплаца рквнадыргатӏ абагвынгӏвра зызбжьата сквш 49 йацбзазауа Хӏачвыкъва Шури Лелии ртгӏачва. Агвыргъьахъв дрыпшдзатӏ хӏреспубликала йбергьыльу артистква. Ари атшын Абаза муниципал район апынгьи Абаза муниципал район администрация ахъада Кӏвыждза Руслан йгьи Абаза муниципал район ахъада Архагъ Къвырман агвыргъьахъв айззара апны сквш щарда абагвынгӏвра зызбжьата йацбзазауа атгӏачваква арчвхъвагаквала йгӏалыркӏгӏатӏ. Ачӏахӏра грамотаква, аквплацӏаква йгьи амедальква рквнаргахатӏ Хӏачвыкъва Алии Светлани, Ныр Мухӏарбии Фатими, Кӏьашвауа Адами Гващамыди, Ляу Олеги Марджанати, Шай Рамазани Томи, Хӏасарукъва Зураби Фатими. Къарча-Черкес аправительства апредседатель йазакӏу архъвыхраква бзидздзата йызкӏыз апхьартаква йгӏарыцӏцӏыз ашӏаква дрынйатӏ. Арат ачкӏвынчви ахӏвсси ага йшӏаркӏвазтынгьи йыртахъу гӏаргвынгӏвуата, багъьара гӏадырбауата ргвалаква йырзычӏвырхъитӏ. Хвыджь Радмир Черкес къала йхвбахауа гимназия дгӏацӏцӏтӏ. Дапхьахьарныс йтахъыпӏ, атехнология шӏыцква дрыдынхалитӏ. Рахӏа дхъызхуа физикапӏ. Ачкӏвын шӏа йхъайцӏитӏ йдырраква адуней бзазара агъьырчӏвуашта. Мыквы гимназия номер 5 салгатӏ ари асквш апны. И вот ЕГЭ ари баллква йызгӏвутӏ: физика 98, русский 91 и профильная математика 92. Уже Москва документква подасчпан и сазпшитӏ, швабыжта физика бзи йызбитӏ. Физика ауи весь йгӏбауа акӏвпӏ физика. Ауагӏа сырцхърагӏарныс стахъыпӏ чвгьадзата, йызбитӏ, ауагӏа сырцхърагӏарныс стахъыпӏ чвгьадзата. И физикала дальше заниматься счпаныс. Напӏыла сынхуштӏ, уже физика плюс IT чвгьата популярно по направление. Ауыла протезква рчпитӏ, самолетква, машинаква, зымгӏва, в общем, ауыла йаъапӏ ауи направление апны. Хӏыбызшва швабыжта бзи йызбитӏ, араъа сгӏаритӏ Псыжв апны, уже 18 лет сбзазитӏ араъа. Ауысаква чвгьата бзи йызбитӏ, ауысаква схӏвун, конкурс чтецов саъан, алацӏараква згӏвун ашкол олимпиада апныква. Ари алацӏара Щыбзыхъв Лариса йылгӏвун, снана лыхъаз. Ан йлымшпӏ уахьчӏва, йлымшпӏ андугьи. Са йщтӏысхуа анчӏваква рпату, йстахъыпӏ йшвасну сымгӏвадзугьи, бзи дшызбуз са снана пшка, санду. Радмир протез чпарала тшнайырхарныс йтахъыпӏ. Дгвыгъитӏ апхъахькӏьала цхърагӏара зтахъу щардагӏвы дрысабапхушта. Къарча-Черкес Республика аправительства апредседатель Аргвын Мурат йагъьу агӏацӏщтыгӏвчва дшрынйауа анидыр, йаргьи ауи далахъвхарныс йтахъхатӏ. Йгьи араъа ауи лшара йыман ареспублика правительства аунашвачпагӏвчва драчважварныс, арегион атшауацӏыхра шакӏвшауа тшахьайыргӏвазарныс. Араъа ареспублика арыпхьара йалачважватӏ, йапшым ажванахъаква гӏаргтӏ, йрылапӏ. йалапштӏ. Аправительства апредседатель Аргвын Мурат Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид йыхьызла арат ашӏаквагьи анабачвагьи дахӏварала апхьарта йъалгазла драйхӏвахӏвтӏ, ашӏаква дшрыладухауа гӏайхӏватӏ. Ауат ари атшын йгӏаргыз ражванахъаква дшрылапшуашла йыргвыгъатӏ. Хӏкъраль апхъахькӏьала бзазара, апсахра бзиква знапӏыла злуш ашӏаква гвыгъара ду шырпырщылуа гӏайхӏватӏ. Уверенно можно сказать, что сегодня в регионе растёт достойная молодёжь, которая... Багъьата йхӏва йауаштӏ уахьчӏва хӏреспубликала, хӏрегионгьи йара акъраль шабгугьи атшауацӏнарыхра зуыс алазцӏуш, узыквгвыгъа йауаш ашӏаква шгӏадзынгылуа. Уахьчӏвала хӏреспубликала проект щардагьи пшдза хӏщтитӏ. Швпахь ймайрам гӏалхрагьи швпырапӏ, йшвъачӏвагӏахуш гӏалхра. Ари анйара апны агӏачӏва гӏалхра йгьахъазым ашӏаква злачважвуз. Ауат хӏрегионгьи хӏкъральгьи апхъахькӏьала бзазара йазхъвыцитӏ. Анйара апны Аргвын Мурат ашӏаква алшара гӏарызтуа ауысква дрылачважватӏ. Уацӏыхъван арыпхьарали наукали аминистр Кравченко Инна агӏацӏщтыгӏвчва аразыра сальамшвъакви ахъмашлара согӏакви рквналыргатӏ. Анйара апны арат ашӏаква рапхъахькӏьала бзазара йшазхъвыцуа, ргӏакӏвыршара шдырбзира ртахъу алубгӏун. Адырраква йрыздзышуа, адуней агъьызчӏвра зтахъу ашӏаква йацхъырхыз акарт абзазара мгӏва йапхъахауа чӏвырхъата йалтӏ. Хвына Фатима, Ламхъва Альбина, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Апсуа кыт акультура тдзы аныргӏалу ашӏыпӏа апны тшпсщара парк рухвитӏ. Ауысква ацӏыхъвадза йнадзарыквын ауагӏа тшъапсырщуш, йъабабуш шӏыпӏата йалуаштӏ апарк. Сквш 163 гӏазцӏазкӏуа Апсуа кыт атурых апны уагӏа бзищардагӏв рыхьызква уанйитӏ. Ауат чыгьареи абзазара щаквыргылри тшауацӏнарыхри апны къару ду адырцӏатӏ. Йгӏадзынгылуа абанпара ауат ахӏбачва ршвапхала йырбжьитӏ. Араъа акыт квта йаныргӏалу асин апны уахьчӏва хӏмамыр бзазара ахъазла зынцӏраква йырмайгьдзаз, айгӏайра ду агӏатгара, афашизм аларыхъвашара зхъаква азыщтазцӏаз афырква рыхьызква гӏалычвпӏ. Акыт абзазагӏвчва ауат рыгвква йыртата йынкъвыргитӏ. Тынчта йакӏвшауа акыт бзазара ауыс пшдзаква йрыуа закӏыпӏ акыт квта апны йазалху программала тшпсщара парк ухвара. Ауысква заманкӏ цӏитӏ йалагищтара йгьи ауат райхӏара дырхъйахьатӏ. Аквчӏвартаквагьи амышвкъвара тапсартаквагьи андыргӏалхьатӏ. Амари аквакви тшырчвыхвчушта уъацӏачӏвушгьи амапӏ. Аныкъвартаква рпны ала йангӏалуата плитка щтӏапӏ. Акыт абзазагӏвчва хвыцгьи дугьи абабартати тшпсщартати йырзалуаш шӏыпӏа аныргӏалпӏ. Щта хӏналага Дом культуры щта дыргылан ари, ауи ацӏыхъвала ари апарк гӏанхатӏ. Апаркгьи хӏалаган ари апрограмма хӏалашватӏ, благоустройство сельских территорий хӏвауата ауи хӏалашван, щта ауи апрограммала и абари апарк нахӏгадзуа хӏалагатӏ. Цӏыпх ахча гӏахӏыртын, абюджет йгӏахӏыртуеитӏ щта ауи, ну, по программе йкъахӏцӏуеитӏ щта ари апарк. Ацӏыпх абжа гӏахӏыртын, ахча абжа ауи йкъахӏцӏатӏ, сынтӏагьи йгӏанхахыз гӏахӏыртахын, уже ари йнахӏгадзахатӏ щта ари скамейкаква, ари аурнаква хӏыргылахтӏ, ани адына уакӏвшун атротуар гӏахӏтахтӏ щта, ари атарашвква нахӏгадзахтӏ, абар, ну, шӏыц йшӏахӏцӏахтӏ атарашвква, ари беседка хӏыргылитӏ аригьи. Ну, хоть ауагӏа тӏакӏв йнагадзахра атахъхи, уже аса, ну, мачӏ хӏзыгӏанхаз, ара ауи апш уыс щарда гьыкъахым, основной хӏалгатӏ уже, считай, ну, на 90% йнахӏгадзатӏ ухӏвара йауаш апарк. Тӏакӏв йгӏахӏрыцкьаха хӏардын ари, Аллахӏ йхӏвузар, уже сынтӏа йаргьи хӏалгатӏ ари апаркгьи, хоть ауагӏа йгӏайпӏ, тшпсырщапӏ, асабичва селазтӏ, освещение йамитӏ, ну, уахъылна йдынаргьи абар скамейкаква гылуа селазтӏ. Дына ужыгьи ауи ацӏыхъвалагьи ана детский садик акъатӏ, детский садикгьи селыздрай, асабичвагьи наргвитӏ, ана клуб ашӏы наргвищ, ауыдгьи дына йа мультфильм йапшашзаргьи дына зегьи гӏайгвотӏ ауыкъа, ауыдгьи цхӏарцуитӏ абу советский дына селыздрай ауагӏа рзыхӏва акӏву. Хоть акыт йауаква рахьта акытквагьи, ну, бара хӏапщ кыткӏ хӏнадзуа поселение Спарта, Дубянск, Баралки и Апсуа хӏва пщ кыткӏ хӏнадзуа. Щта рахьытгьи рысабичва гӏаргвитӏ ара, танцы, ну, кружокква къача, ауыкъа йгӏаргвищ, ауытгьи йгӏахӏвитӏ, абари Спарта йауа щардагӏвы гӏаргвитӏ аркъа кружокква ршӏы. Апсуа кыт гӏаныршара дугьи хвыцгьи йрысабапхуш атшпсщарта анхъйара, акыт абзазара агъьыз чӏвуаш, йызрыпшдзуш датшагьи уыс бзи щарда ацгӏайуашта хӏгвыгъапӏ. Хъвына Фатима, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Июнь 30 угӏалагата июль 2-дза Санкт-Петербург апны дуней конференциякӏ акӏвшатӏ. Ацри бызшваква ргӏахчара, рырбайара, райгвыгӏвра йазынархаз знадзара хӏаракӏу йгӏвбахауа адуней конференция далан Къарча-Черкес Республика арыпхьагӏвчва рдырраква йъарыладырхӏауа институт абаза аквхъау абызшвакви алитературакви ркафедра аунашвачпагӏв, афилология наукаква ркандидат Хӏасарокъва Бильаль. Ауи уахьчӏвала асквш 2030 йгӏашӏарышвта асквш 2032-дза засквш гӏацӏанакӏуата ЮНЕСКО ащаквыргыларала ацри бызшваква, атачӏв бызшваква ржвасквша ауаса йахьызпӏ, рдуней жвасквша, ауи апкъ йтата акӏвпӏ йшадыркӏалыз. Зны йхӏвара атахъыпӏ, швабыж йауацӏыхын, къраль щарда йгӏартыцӏын ачӏвагӏвчва гӏадгылтӏ, къральта ауаъа 40 райхӏа йнадзун йгӏарпхьадзаз, уагӏата йгӏадгылыз 109 раъара гӏвнадзуштӏ, ауаса апӏ йшаъу. Ауи йара ауаъа Санкт-Петербург апны ауагӏа абабауата йхътӏыта йакӏвшуз йахъазымкӏвагьи интернетла ауи шакӏвшуз гӏадырбун, интернетла 1000 райхӏа йнадзауата йапшым акъральква рпны йбзазауа ауагӏа ауи йазцӏыргӏвытӏ, йапшытӏ, разцӏгӏараква гӏарщтитӏ. Йапхъахуз атшын июнь 30, ауи адгалра мшын, ларпшра мшыта ауаса акӏвпӏ йшакӏвшаз. Аконференция йгӏадгылкваз асасчваква ауат Россия аэтнография музей йдырцан, ауаъа апны рыла дырпшытӏ, амузей ддырбатӏ. Ауи амузей хӏара ажвахъазла абазаква йызлагӏдыруа датшагьи ауаъа швхӏаусыгӏв аъапӏ. Зны ауаъа апны хӏабаза культура йазынархата йакӏвшуз амшква рагӏан Албыргӏан амузей аунашвачпагӏв Тӏыкӏва Мухӏамад, ауи йара йадигалуз амузей пкъыгӏваква ауат йымата Эгьзакь Муса йцхърагӏарала ауаъа даъата ауи этнография музей апны гӏарбарта акӏвйыршатӏ мшквакӏ. Аконференция анхара хъвхъвы йшан. Хъвыпхьадзагьи кӏьыдата йгӏачважвушуз 10-гӏвыкӏ аъара гӏадыркӏьыдунта, ауат гӏаладырчӏвунта президиум апны кьазу-кьазу йгӏачважвун. Хӏара, са сызлаз ахъвы, ауатыкв ауи ззынархаз ацри бызшваква арыпхьара апны руыс зкву, баргвырата йзынйауа, уыста йзынйауа, ауат ауысква ъагӏадрахуз апны акӏвын. Сара схъатала сызлачважвуз Къарча-Черкес апны ацри бызшваква рарыпхьара ауыс шадгалу, уахьчӏвала ауи шакӏвшауа, апхъахьыла ауи хачӏвата йгылу, баргвырата йгӏаншаз агьиква, ауат ракӏвын са сгӏачважвара ззынархаз. Са щта йшгвынгӏвыру апшта йсхӏватӏ, Къарча-Черкес хӏреспублика анахь хъа мачӏкӏ уаквчважвара атахъыпӏ, ауи йъану, ауи амщтахь ауи сквшышв мачӏкӏ йайхӏата йшахъыцӏхьу, араъа ауагӏахъа щарда шбзазауа, цри бызшваквала йапшквам, ауи амщтахь къральыгӏва бызшвата йщаквгылу хвба йшнадзауа, ауи амщтахь ауат ахвбала апхьартаква рпны йшадрыпхьауа, ачӏвагӏагӏвчваква шдрыхӏазыруа, апхьагаква шгӏацӏцӏуа, ауат ауысквала йынхауа запш нхартаква агьиква гӏашӏаспхьадзатӏ. Саналгуз асхъан, щта араъа апны датшагьи йгӏалскӏгӏаз ауи акӏвпӏ, хӏара щта акъраль, хӏреспублика ауацӏа-агӏваца гьакӏвым хӏынхара ауысква ъакӏвшауа. Хӏара ажвахъазла апхьагаква руысла Москва йтагылу акъральыгӏва институт црибызшваквала, Россия ауагӏахъаква рцрибызшваквала акъральыгӏва институт анхагӏвчва хӏрыцынхитӏ. Ауи амщтахьла йара арыпхьарала Россия министерствагьи хӏрыцынхитӏ. Ауат хӏызларыцынхауа ауысквагьи гӏашӏаспхьадзатӏ, ауатгьи схӏватӏ. Ауи амщтахь хӏкъральыгӏва, хӏреспублика ауацӏа йазалхта министерство здынхалуа ауысква ауаъагьи закӏ-гӏвба-жвала ауат гӏасхӏватӏ. Ауи амщтахьла Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид ауи йцӏыхъвахауата апарламент тшанырзынайырха асхъан ауи йгӏайрахаз ауысква йрыуата ацри бызшваква знархару ашта программа лыхра атахъыта ауатыкв шгӏатайцӏаз. Ауи зхъвдаквцӏару уахьчӏвала арыпхьарала ареспублика аминистерства ракӏвпӏ. Ауаъа ажва гьалам, хӏаргьи хӏалазлуштӏ. Ауи ашта программа ззынархазлуш цри бызшвала уахьчӏва ареспублика апны баргвырата хӏзынйауа уыста йырхъйачӏву, ауат ауаъа апны йалазара шатахъу, ауи апрограмма ауат ауысква рырхъйара йазынархазара шатахъу ауатква гӏасхӏватӏ. Щарда цӏуата ауатыкв йтата хӏызлачважвауа уыспӏ асабигӏазартаква цри бызшвала йрыпхьара шатахъу, цри бызшва йрыпхьара шатахъу. Ауи къральыгӏва щата, къральыгӏва уыста, къральыгӏва щата амата. Ауи ансхӏвара, уахьчӏва цри бызшвала асабиква йгӏарыдынхалуа ауаъа абжьагӏвчва нхаша йазалхта йгьгӏарыртуам. Ауи ауаса йара йгӏарыртра атахъыта йщаквгылазара атахъыпӏ. Ауи закӏы, йгӏвбахауата уахьчӏва хӏара апхьартаква рыхъазла апхьагаква ацхърагӏагаква шгӏацӏхӏщтуа апшта, ауи апш цхърагӏага злагӏацӏхӏщтуаш, хӏызларыдынхалуаш, ауи йазалхта ахча аминистерство йхӏызгӏаурщтра атахъыпӏ. Ауи асхъан акӏвпӏ къральыгӏва щата анамазлуш. Йгӏвбахауа анархара хъадата йспхьадзауа акӏвпӏ, уахьчӏва хӏбызшваква абзазара йгӏахьшвитӏ. Йызлагӏахьшвауа ачӏвыйа? Хӏыбызшва йгӏалалыз шӏысрата йцӏыхъвахауа 10 сквша апхьадзара атерминква, ауат хӏыбызшвала йузыхӏвауата урыдынхалра атахъыпӏ. Йазалху ачӏвагӏвчва гвып нхара атахъыпӏ. Хӏыбызшвала йшузыхӏвуш апшта абызшва ажваква гӏаларыжьырныс, атерминква гӏаларыжьырныс ахъазла. Конференция швабыж анадзара хӏагӏата йадгалан, йшщаквдыргылызла, йшалачважвазла щаквыргылрагьи гӏаргра атахъыпӏ, ауи щаквыргылра ауысла хӏгьдымрыгвжважватӏ. Ауи рхӏватӏ, апроект нахӏщтиуаштӏ, рхӏватӏ, зымгӏвагьи аконференция йалакваз зымгӏва швпынгьи швымгвжважвауата швапшуамцара, швазхъвыцуамцара, швапхьумцара шважва нахъаква гӏашвщти, рхӏватӏ. Уадыргӏвана ауи сквшбжакӏ ума анцӏра асхъан йхӏрыбагъьахуаштӏ ауи ажва нахъаквала йалу щаквыргылра, рхӏватӏ. Июнь мыз Москва Россия анаукаква ракадемия марагӏчкӏарыцӏырта рдыррала аинститут акультура квта апны асхъа 100 мбгъьыры зназхьзыз экспозиция акӏвшатӏ. Адыгьа чкӏвынчва гвып йадыргалыз ари агӏарбара апны абаза уагӏа йырзынарху пкъыгӏвазтынгьи суратызтынгьи щарда гӏарбан. Адгалагӏвчва мурадта йрыман хӏара хӏапхъанчӏвиква рбзазаща шаъаз гӏахъызтӏуа апкъыгӏваква, ауат уахьчӏва хӏымшквадза йшгӏахчахаз, йазсакъуа йшынкъвыргауа апшыгӏвчва ахьадыргӏвазарныс. Аэкспозицияла хӏвара щарда гӏалылнацӏатӏ Москва йбзазауа Хӏапӏатӏ Беллагьи. Акультура квта уаннашылра ауацӏа пещызшва йагӏвшапӏ. Апхъа-апхъа аунагӏва ауацӏа йынкъвыргаквуз ъамапсымаква рыдгылитӏ, йызламацӏауаз, йызлаъабуз, асас йызлайчӏархӏвуаз. Ауатквала йгӏагвынгӏвитӏ аунагӏва атшгӏвапхара зынгьи йшымчуа, апхӏвыс лъабащала аунагӏва дшазсакъу, атгӏачва рхабза шылхчауа. Закӏы унаскӏьырквын ахъацӏа йымапсымаква урынйитӏ. Рызнала йрыпшдзу абджьарква, ахӏваква, акъамаква, ауадыргӏвана фашаква, ахъамы, акъвымжвы, абашлыкъква. Атшызладыргалуаз акъвдыр апны уалагатагьи щарда гӏарбапӏ. Лъаныкъвакӏла йацапшым ашвуакьква, акӏьарахӏваква, акӏьарахӏватараква йгьи ахыхъвшвтараква абльым йкӏытӏпӏ. Джьащахъвата ауат йгӏарылукӏгӏуш ахыхъвшвтара абаза хӏымстаква йрыуаз Абыкъва Джамбулат йчӏвын. Йдамыгъагьи, ддзахьызгьи, йыхьызгьи, ауи йзычпаз йыхьызгьи Берзакь хӏва хӏарып бызшвала йаныпӏ. Йшырхӏвауала, дамыгъа зну ахыхъвшвтараква мачӏын, йгьи ари Европала йгӏатыргахыз, абаза хӏымста йгӏайтынхаз ахыхъвшвтара ужвы йызму Асланбакь швабыжта дазсакъпӏ, Хъвду йазибауа абыкъвра арткъвым йырчвахъабагата йынкъвигитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи хӏуагӏа рхъацӏара ахабарква суратква йгӏаудырбитӏ. Ауат йрыуапӏ Чернецов Никанор «Черкес и абазин» зхьзу йынхарагьи. Датша пещкӏва анйитӏ апхӏвыспачкӏвынква рфашаква тшызладрыпшдзуз. Арызна мъаква, ахъылпаква, ауат гӏархъахь йгӏаквырпсуз ахаркӏасква йджьаумщушта йгьаъамызтӏ. Хӏреспублика йбергьльу Дмитрий Ермаков йсуратква рпны хӏыхӏвссаква рпшдзара, рпшкара гӏайырбитӏ. Акъва Жалал Хымсада, Джандырргӏа ртпхӏа, Бибард рыхӏвсса харзынаква пшдзата йгӏвычата уырпшитӏ. Ари аэкспозиция апны узынйуз зымгӏва ахъвыцраква узгӏадыршӏыхитӏ, уыбызшва уазсакъхарныс, йухчарныс, уагӏа рунашва пшдзата хъарайгарныс утахъхитӏ. Къвбина акыт акультуратӏ тдзы апныла йгӏаныршу «Абаза» зхьзу ансамбль адахӏвраква удыргвыргъьауата йаъапӏ. Анхараква шадыргаллауа ари агӏвыра апны швапшы. «Абаза» хьзыта йамата ари ансамбль 2019-хауа асквш йщтара йынхитӏ. Къвбина акультура тдзы йгӏайуа асабиква рпхьадзара швкӏгӏвы йайхӏапӏ. Ауат йрылапӏ адыуласра тшазызбжьаквауа ачкӏвынчваква йгьи ахӏвра зымаджьащахъву асабиква. «Абаза» ансамбль йалу ахӏвссаква райхӏарагӏв 5 сквшакӏ гӏарацӏитӏта ахӏвра тшазырбжьитӏ, йыргвапхитӏ, йазгӏашыкъпӏ. Сара ахӏвра бзи йызбитӏ, хореограф, идиректор йбзипӏ, Дом культура йдупӏ, йпшдзапӏ. Сара атанецква шабгу бзи йызбитӏ: адыгский, аварский, абхазский, кошара. Кошара ауи абаза ахӏвыщапӏ, ауи сахӏварныс бзи йызбитӏ. Сара станцква бзи йызбитӏ. Сара ансамбль щардата концерт йырчпитӏ. Сара бзи йызбитӏ сахӏварныс. Сара сгвы бзи йбитӏ адыгский танец. Уахьчӏвала «Абаза» ансамбль багъьата рщапӏы йхвынгылапӏ. Йапшым афестивальква, анкъвакъвраква щардала йрылаллитӏ. Ауаъа йцаларныс лшара рымазлара ахъазла акыт администрация йрылшауала цхърагӏара драдзитӏ. Йцӏыхъвахауата ари ансамбль йалу асабиква йыргвапхадзауата Черкесск апны йакӏвшаз афестиваль «Зори Кавказа» йалан. Ауи акӏвымкӏвагьи угӏас акъвабыз бзи йызбауа афедерал каналла йакӏвшалауа анатра ахъыхра йдрайгватӏ. Са 5 сквш цӏитӏта сахӏвитӏ уже. Хӏа хӏансамбль «Абаза» ахьызпӏ. Бзи гӏбитӏ аконцертква хӏцарныс, фестивальква апны хӏахӏварныс. Хӏхореографгьи бзита йгӏахӏырбитӏ. Аконцертква хӏанцауа хӏнастроение бзита хӏайхитӏ. Ацӏайква весгьи бзи йырбитӏ. Хӏа «Зори Кавказа» апынгьи фестиваль хӏцан, танец с шарами хӏахӏвын, настроениегьи бзитагьи хӏайхтӏ. «Играй, гармонь»гьи апны хӏахӏвын, чвгьата волноваться хӏчпунта, бзитагьи хӏахӏвытӏ, весгьи настроение рыман, азрительква весгьи ргвапхатӏ. Афедерал программа анахъырхуаз «Абаза» ансамбль асабиква адыгьгӏа хӏвыща ддырбатӏ. Асабиква акультура йадкӏылапӏ, заман хвитта йрыму сабап алата йыргитӏ. Ауи гьакӏвымма анабачва зайгвыргъьуш йуысу. Йауа ухӏварыквын, ахвыцква ртшауацӏыхра йатахъу анархарала йакӏвшитӏ. Ахӏвыгӏвчва шӏаква йазгӏашыхъта тшырбжьитӏ, хореографияла абжьагӏвы йралхӏвауа йдлырбауа гватра ду азрымата йдырхъвыхитӏ, йрылархӏвитӏ. Йазхъахӏцӏитӏ ари агвыпчкӏвын хӏапхъахьыла гӏатгара дуква йшырзынадзуш. Темыр Альбина, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йлонатра лхӏыргитӏ, ауаса аканал дшвымрыпан, дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахаухъвы швапшырныс швалшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 37 йпхуштӏ, ацхъа пхара градус 21 йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 5 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район ащыбжьан ахӏауа апхара градус 31 йнадзуштӏ, ацхъа апхара градус 20, секундкӏ ауацӏала апша ласыра 4 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 30 йнадзуштӏ, ацхъа апхара градус 20, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ.